Shalom dan salam sejahtera. Bacaan Renungan Harian 21 Mac 2026, tema agar kita tidak lupa sejarah Adventis. Mari kita berdoa. Bapa Surgawi, pada saat ini kami akan membaca Renungan Harian. Biarlah kiranya Roh Kudus-Mu hadir di dalam hati dan pikiran kami, agar kami bersedia menerima firman-Mu. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Tajuk bacaan, Masa Pergumulan bahagian 3. Ayat inti, alangkah indahnya di atas gunung-gunung melihat kaki mereka yang membawa berita baik, yang mengkabarkan kedamaian, yang membawa kabar kesukaan, yang mengkabarkan penyelamatan. Yesaya 52 ayat 7. Fasa awal yang disebut oleh James White sebagai masa pergumulan berlangsung dari tahun 1848 hingga 1850. Dalam tempo ini, persidangan Sabat Aryan merupakan jalan yang digunakan oleh Joseph Bates dan pasangan White untuk membentuk satu kumpulan teras penganut yang berpegang kepada platform perkabaran tiga malaikat dalam Wahyu 14. Namun persidangan bukanlah satu-satunya cara yang Tuhan akan gunakan. Pada persidangan yang diadakan di Dorchester, Massachusetts pada November 1848, Ellen White mendapat satu penglihatan yang akan selamanya mengubah bentuk Adventisme. Selepas keluar dari penglihatan, beliau berkata kepada suaminya, "Saya mempunyai satu message untuk Anda. Anda mesti mula mencetak risalah kecil dan mengedarkannya kepada orang ramai. Biarlah ia kecil pada mulanya, tetapi apabila orang membacanya, mereka akan menghantar dana kepada Anda untuk mencetaknya, dan itu akan menjadi kejayaan dari yang pertama." Dari permulaan yang kecil ini telah ditunjukkan kepada saya bahwa ia seperti aliran cahaya yang menyebar dengan jelas ke seluruh dunia. Kini selepas lebih 160 tahun, kenyataan itu mungkin tidak kelihatan begitu mengesankan. Lagipun pada awal abad ke-21, penerbitan Advent memang telah tersebar ke seluruh dunia. Diterbitkan berjuta-juta naskah setiap tahun dalam ratusan bahasa dari pelbagai rumah penerbitan. Namun itu adalah penggenapan, bukan nubuat. Apakah yang difikirkan oleh para pengikut awal mengenai penglihatan sedemikian? Pada November 1848, terdapat kurang daripada 100 orang Adventist Sabbatarian dan kebanyakan mereka hidup dalam kemiskinan. Lebih jauh lagi, mereka semua termasuk Ellen White sendiri mempercayai konsep pintu tertutup. Seperti yang beliau nyatakan kemudian, "Bersama saudara-saudari saya, selepas masa berlalu pada tahun 1844, saya percaya bahwa tiada lagi orang berdosa akan bertaubat. Tetapi saya tidak pernah menerima penglihatan bahwa tiada lagi orang berdosa akan bertaubat." Penglihatan tentang penerbitan itu sebenarnya bertentangan dengan kepercayaan pribadinya dan juga kepercayaan Sabbatarian rakan-rakannya. Inilah satu penglihatan tentang pintu terbuka di tengah-tengah golongan pintu tertutup. Namun meskipun kepercayaan mereka sedemikian, penerbitan Adventis termasuk risalah kecil itu telah tersebar seperti aliran cahaya mengelilingi dunia. Terima kasih Tuhan karena penglihatan-Mu jauh lebih baik daripada penglihatan kami.
tolonglah saya hari ini untuk melihat dengan matamu dan bukan dengan mata saya sendiri. Demikianlah bacaan renungan kita hari ini. Tuhan memberkati kita semua. Amin.